Club Junta, building better Africa. Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kulankhula mopanda mantha mosasiyapo china chilichonse kungoyima pa chilungamo ompweteka zimupweteke osangalala asangalale makamaka mu nyengo imeneyi yamanganya Michael Unsi amene akung'alula bwino kwambiri amene wazunguza anthu mitu anthu angobwebweta okha amene akayesa masewera ukamapanga zinthu zachinyengo usamaone ngati aliyense saona pamene ukupanga zachinsisi amakhalanso mulungu atatumiza anthu ache mulungu sapanga mistake ina iliyonse motero kuti Michael Unsi uja kusankhidwa kukhala vice president wa dziko anali mulungu ataona zinsisi mulungu amaziwa chimene akupanga ndipo ngakhale ena ankamuda ngakhale tinkamuda Michaelyo koma mulungu anali ali pa mission. Lero ndisanalowe kwambiri pa zochitika za manganya nthawi imeneyi ya manganyalism komanso nthawi yokuti ndi alangizi andale ndikufuna lero ndilowe ku UNIMA, University of Malawi Chancellor College kumene ife timati kumalawi kuno tikakhala timanena kuti kumene kuja ndiye kwawo kwa maphunziro ndipo Chancellor College ukangomva zinalo umaziwa kunena kuti woyesa apa ndiye tafika ku maphunziro ngati dziko lino lili ndi anthu ophunzira ena amene anakhalapo ma 6 points ndi ochokera ku UNIMA kumene kumakhala ma lectures komanso nani academicians support staff imene sepano lero kuzera ku administration ya nyuwani iyi yasopano iyi yozera ku ndale popeza ku Malawi kuno timapanga za ndale anthu akudandaula kwambiri ma lectures akudandaula kwambiri support staff nani academicians akudandaula kwambiri kunena kuti management ikuwazuza kwambiri andingati anthu amene wakuzuza na chonji kuli bwanji ana asukulu lero munati mpite ku Chancellor College mukaone mmene akuzunzikira ana inu simungakhulupirire ana ena akumachita kupita ku sukulu kuja ndikubwerera chifukwa cha nkhanza zimene akupangidwa koma mukayang'ana nkhanza zimene sikuti zikungobwera ayi ana amene wawa sikuti akungopanga ayi koma akungopangidwa nkhanzazi ayi koma chifukwa cha environment imene ili ku UNIMA tikunena pano kwatuluka makalata kunena kuti 15% duty allowance imene inakhazikisidwa mbuyo mukuchokera kale kunena kuti anthu azilandira imeneyo yachosedwa sitikudziwa kuti kodi moyo wa lecture komanso moyo wa support staff nani academician ukhala bwanji ndi cost of living ndi ziko tulimene litulomvesa chisoni la chakweratu angopanga zimene angapange wayang'ana akuluakulu aku administration yo amangoyenda ndi zikoli ndalama likumapezeka kuti kumene account kuja kulibeko china chilichonse kumanena kuti kodi Chancellor College ija ndiyo mweyi UNIMA ija ikachemereredwa ija ndiyo mweyi munthu kwati ukamagwira kumene koko ukamamva kuti awatu ndi lecture aku Chancellor College awatu ndi nani academician kapena support staff aku Chancellor College anthu kumachita kunjenyemera lero malecture asanduka agalu. In this way do you expect kunena kuti maphunziro ku Malawi kuno angapite pasogolo mene analili nthawi ya Kamuzu mene analili nthawi ya Bakiri Muluzi mene analili nthawi ya Bingu mene analili nthawi ya Joyce Banda Nzimayi olimbikira mene analili nthawi ya Peter Mutharika maphunziro angapite pasogolo. As we talk now, even 10% salary increment ijayi aboma ankapanga matama kuti etaenjezera anthu ku Chancellor College kulibe sanailandirepo siko limozi motero kuti mwezi umene wa mafendi ya August anthu ayiwale ukakhala kuti kumeneko ndi mayo kumanena kuti inu mmagwira kuti timagwira ntchito ku Chancellor College ku UNIMA umakanga takugwira ntchito ku Greenock kapena ku Chisambo kapena ku Limbuli maestate mutu komanso mwina udindo ache ochecha uzu tikuzunzana kwambiri choncho uthenga upite kuja kumachira kwa Chancellor Lazarus Chakwera
kunena kuti anthu aku Unima achoseredwa 15% ija imatchedwa kuti duty allowance, komanso 10% salary increment ija sinabwere pakana lero. Anzanu amene mumakhulupirira muna asankha inu m'maudindo a ndale akuzunza anzawo. Ine sinimanyengerera munthu, ndimangonena chilungamoto. Tikachoka pamenepo ndikufuna ndipite pano kuzunzika ndikawalirire aja amatchedwa ma HSA. Ma HSA anasankhidwa inu kunatuluka ndalama zochokera ku Global Fund kuti anthu amene apite ku ma Health Sciences, Lilongwe campus komanso Blantyre campus. Anthu amene wawo anayenera mwana aliyense azilandira 450,000 ndalama za Global Fund, azilandira 450,000. Tikunena panopa zulozuloli ana onse achokapo pa kampasi ya Lilongwe, kampasi ya Blantyre, awuzidwa kuti azipita mmakwawo ati ndalama kulibe. Ukaifufuza ndalama yapita ku kampeni. Kutero koma atama onsewo akupanga AMCP wa ndikumayenda kumagula ma t-shirt, kumapanga zinthu ndi ndalama za Global Fund zimene zinayenera kuti zipitise nkhani za umoyo mu Malawi munomo. Ma HSA anachoka mbali zosiyana dziko linolo kuwatumiza kuma Health Sciences kuti akachita upgrade maphunziro awo kuti azigwira ntchito ya za umoyo yabwino. Koma tikunena panopa anthu okwanira 613 students ma HSA amene anali m'makampasi osiyana ku Blantyre komanso Lilongwe ali stranded. Ena akulephera kubwerera kwawo kumpoto, ena auza kuti tikulandani katundu simungatuluke m'manyumba mwathu fache ambiri aja amachokera ulenti, simungatuluke m'manyumba mwathu osatipasa makobiri athu. Agalu iniyo muuzane ndi ya ku Ministry of Health kwanuko, muuzane zimene zithekatu, simutuluka tu munomoto. Anthu akuzunzika kopsa kuzunzika. Kaye ma DHO so ma DHO anthu tu akuzunzika motu ma DHO. Mupite Zomba DHO, mupite Blantyre DHO, mupite Chikwawa DHO, mupite Nsanje DHO, mupite Kumulanje DHO, mupite Kumzuzu, mupite Kunkhata Bay, mukapeza kuti ma DHO. Even awa akuje akumchinji kuzunzika kwambiri, kuzunzika muli katangale woopsa. Tapita mukaone kitchen imene ikumangidwa pa Nchinji District Hospital. Kitchen itu simenti yache ya Durai, simenti tu ingoganda muka yokha amene kumangoganda muka yokha amene. So ndimafuna ndiyalirire anthu amene wa ma HSA amene anayenera kuti alandire ndalama 450,000 pa mwezi. Ndalama zonse osakhala kuti ndi zanu tuya, ndalama zo ndi za Global Fund. Koma mukuzunzira anthu kwambiri, anthu akuzunzika kopsa. Anthu amene ndikufuna ndiyalirire achitatu lero ndi mashado amene akuyimirira zipani zosiyana. Chilungamo chake ndifuna ndikuuze ni azipani zonse, kandi inu a PP, kandi inu a UDF, kandi inu a DPP, kandi inu a Ford, komanso a UTM. Anthu anu amene akuyimirira m'maderamu, kuyimirira chipani, akudandaula kwambiri kunena kuti pakana lero palibe amene akulandirapo material. Yeti chipani kuti chiziwike, chimaziwika ni material. Andi kwasala masiku khasate chani kuti anthu apite kuzisankho. Kuti ngati anthu asimu apasa material, ndipo peza awanzanu wando osavuka material yango gawana amene angagawanirane. Kodi sona anthu anu visibility ikhala bwanji? Mwagundika kumeneko kumapangirana kampeni nokha makamaka uku ku DPP. Mukuyenera kuti musamale kwambiri nyumba mwanu mwenu wa DPP. Misonkhano yoyima ya Jeni Ansa inali ndi sabotage, anaipanga sabotage akulu ankati momo kumpanganirana Jeni Ansa iyi kuti kumene akupita kumusamaka khale anthu ndiye kwatumizidwa ndalama, khala ndalama zozi kuchoka ku MCP kuti Jeni Ansa akamaenda kuna kulikonse kumene akuyenda. Inu ndi mboni ya Malawi mwaona mba pictures ma video pali malo ena Jeni Ansa amangoziweva eka.
sikuti kumene kuja kulibe kwa anthu a DPP tuya ngati mmene kunalili ngati kunsanje kwa Ngabu ndi malo ena ndi ena amapezeka kuti kumene kujako kuli akulu ena a DPP anapita kumene kujako ndikumakapereka ndalama kunena kuti musapite ku msonkhano wa ndani, musapite ku msonkhano wa Jeni Yansa kuti ayaluke. Izitu ndi conspiracy ya mkatikati muchipani cha DPP. Musamale kwambiri ino akulu aku DPP muli ndi anthu amene sakufuniani zabwino. Kodi tikamanena kuti awa MCP analowamo muzipanimu ndipo akupereka ndalama kuopsa ena ndi awa akukana migwirizanoyi, sikuti ati migwirizano iti anthu angoyikana iya. Ena awa analandira ndalama kuchokera ku MCP, anauzidwa kuti mukangolola migwirizano tidzakumangani. Ena awa ali ndi milandu ndiye pamene anamusankha Jeni Yansa mkatimo muli kusagwirizana. Izi ndiye ndi chilungamo chachetu kuti kwena wandide kuma chilungamo chachenje kuti ena akumuderera Jeni Yansa uja ndiye akumpangira uja propaganda conspiracy yonena kuti iye uja aoneka olephera azina kuti Jeni Yansa anthu sakumukonda, running mate wa Mutharika anthu sakumukonda ndi akumapita ngati lero akumapitako ngati zulo nikukagawa ndalama kudera limene monga mmene apangira kwa Ngabu. Iye uja akamadusa azioneka ngati ndi munthu osafunika. Ichichi ndiye ndi chilungamo chake chimene chikuchitika. So nangofuna ndikupempheni inu azipani kunena kuti chonde perekani material kwa mashado anu anthu kuti adziwe kunena kuti uyo ndi shadow ndi material. Anthu amene aja agwira ntchito yayikulu kuchokera kuma primary kuzafika panopa munayenera inu ngati azipani zikulu makamaka ku DPP athandizeni ambale azikakuposani oja zache alibe mulandu. Oja zache tunde akupereka naye nsalu. Iyi ndi muzanena kuti anali mboma kumabe iya munayenera mupange budget inu a UTM iyo ayiperekani ma t-shirt male mutu chilima alipo ndi anthu amalandira nsalu. Nanga inu a DPP ndinu chipani chachikulu munayenera mupereke material. Inu a UDF chimozimozi ya musampangise manyazi cheya atupere Jacob mpereke material kwa anthu anu. Anthu andiyimbira kwambiri ineyo ngati president kuti ndilengeze uthenga umene akulira anthu m'mizimu alibe china chilichonse kaye wongoyambaso ushadow kungofunati achuke alibe china chilichonse. Anthutu afika tupokudya dothetu kodi ndaletu ndizoopsado. So apulumuseni anawo alibe china chilichonse paja mukuziwa inu kuno ku Malawi ndiye kuli anthu onama koopsa m'mizimu amati akamuona shadow inu ndinu nokha ndipo muwina akumunamisa kodi anthutu ndoyipatu even ola majalichi nthawi yawo yokuti alemere ndino sopano amaitana amene wawa andale kunena kuti kukuyitanani ku paper Sunday akakalabe 7th day ndi builders day bwerani nditu ili muwina inu anthu opempera muzive chisoni amene amandiwaza ine ndi asilamu olonzikiti wawo olo awo amboni za Yehova sapanga fundraising ya kwa majali jenawa muli anthu okubba kwambiri anthu achicheko ndipo Yesu kumene ali kwa mama chisoni kuti abale mwafika apa mwafika naso mama chocho iyayi yamvere chisoni kuli mashado ena ali ndi ngongole zoopsa zakatapira. Ena akapusa alandidwa magalimoto, ena akapusa alandidwa nyumba. Koma chonde akuchipane bwana Profesa Arthur Peter Mutharika kumene muliko, akabambe kumene muliko, mai wati Joyce Banda kumene muliko, komanso ino a Ford kumene muliko, chena nkhumwa chipani chanu chikuyenda bwanji athandizeni anthu material apange kampeni. Nkhani yanga yomaliza lero ndikufuna ndimulimbise mtima Michael Usi kunena kuti nkhondo imene mwayiyamba
mukumana ni mavuto. Ena mavuto azichokera mu kampu mwanu momo. Chifukwa si wonse amene mmaenda nawo aojaza chalibe mulandu anali anu. Ena onde akazitape amafuna akuoneni. Tikunena pano ndi amene so akumatenga ma information kumapereka kuboma kuti akupanga zakuti. Ndipo Michael ukumana ndi mikwingwirima yopsya. Mboni ndi ineyo amene I'm a living example. Utengeza ineyo ndazunzika kopsya. Oti ni madabwa pano pakuti kodi kamangidwe kasidwa liti kunimanga kukwasidwa liti anthu akuti ntchito alibe nanenso ntchito pano naene andili kukalonga pano pa prison ya kalonga sakunditenga bwanji ukumana nazo nde kukhala mafiyole okuyipisira mbiri kukhala mafiyole okuti umangidwe upezeredwa milandu chifukwa ziko lapansi anthu amakondwera ni munthu onama munthu waboza munthu wokupha munthu wokuba ndi amene amakondwera naye munthu onena chilungamo amadana naye ku Malawi ukamanena chilungamo umakhala iwe woyipa motero kuti ayena anene kuti abwera azinena kuti Michael akupangira zimezi chifukwa tisana musankhe running mate koma sana ziwe chinsisi mmene akampanga zawo zija za chinyengo zija sana ziwe kuti panali wina anali pompo akangowayang'ana otchedwa Michael Usi. Choncho mbale wanga ukumana nazo, do not trust anyone including ya polisi yako. Don't trust them. Anthu amene wandoopsa, you need to have your own private security ndicho linga kuti zinthu ziyende bwino. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Cheza Village TA Mabuka kwa Kenneth Kavumbwe Mulanje Malawi Southern Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.